Molweni emakhaya. Namhlanje ndifuna sithethe ngezakhi ezahlukeneyo zezenzi. Kaloku isenzi esi sifana nenjini yemoto. Kukho izijungqe ngezijungqe ekufuneka zifakelwe ukuze intsingiselo yaloo nto ithethwayo iphuhlise imo, ixesha nemilo ethile. Naziya ke ezi zakhe sizawuthetha ngazo. U-a, ya, nga, yawa, sa, kwa, se, ka, ya, za, nge, be, a, ku, sa, ku. Ukuze ndizikhumbule kakuhle ke mna ke ezi zakhi ndizicengceleze ndidla ngokuthi ayangaya wasakwayaka yaza ngebe akusaku. Kulungile ke, masingene kwisakhi sokuqala. Isakhi sokuqala ngula a osisakhi esakha ixesha eladlulayo. Njengoko ubona ufakelwa phakathi kwesivumelwano sentloko nesiqu sesenzi. Ndabhala. Isikolo sabulela abazali ngenkxaso yabo. Singene kwisakhi sesibini esinguya. Sinoya osisakhi semo ende kwixesha langoku. Imo ende kwixesha langoku. Abafundi bayabhala. Xa imfutshane besinothi abafundi babhala dadadada, kodwa inde abafundi bayabhala. Amawethu ayabulela. Njalo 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 njalo. Nguya njengoko ubona owakha imo ende. Singene kwesesithathu unga. Ungawokuqala wakha imilo yokungathisa. Njengoba naye ubona ufakele phakathi kwesivumelwano sentloko nesiqu sesenzi. Bangapasa xa befundile. Ungaphinde uthi ningatya ukuba sekubulelwe. Njalo njalo. Ungandishiya xa udiniwe. Njalo njalo. Ngunga owakha imilo yokungathisa. Singene kunga wesibini. Singena kunga wesibini. Sigqibile ngo ya. Singena kunga. Lona wakha imilo yoxhomekeko. Kungaqhuma kubasiwe, yiva kwa indlela abizwa ngayo, kungaqhuma kubasiwe. Bangangxola abafundi babodwa. Njalo njalo. Sinonga wokuqala obekwimilo yokungathiza. Ngoku sinonga wesibini owakha imilo yoqhumekeko and njengoba usiva ithoni isezantsi kungaqhuma, bangangxola, angakugxelesha kanjeya, uxabene nawe. Singene kwisakhi sesine. Yawa, yawa. Wakha imilo yonyembo, uyawahleba ezulisa amehlo nje. Khawumjonge, uwazi uyawaza kundigxeka kanene. Ungcwele ngcwele. Ungazifakela ke ezakho, kodwa njengoko ubona ufakelwe phakathi kwesivumelwano sentloko esingu-u nohleba osisiqu sesenzi, yawa simthe khatha phaya, njalo njalo. Singene kwisakhi esilandelayo esingusa. Sigqibele ngonka noyawa, singene kusa. Okay. Ngathi nqa komane ndijike thina sika ndindedwa kule ofisi endlini. Sinosa, usa owakha imilo yokusaqhubekayo. Usisi usafunda. Yiva nomntu xa ekubuza impilo, omnye uzawuthi usaphila, nawe uphendule usithi ndisaphila, njalo njalo, ndisafunda. Ewe, ndisakuthanda, ndisakukhumbula, njalo njalo. Singene kwisakhi esilandelayo sesixhenxe esingukwa. Isakhi esingukwa wakha imilo yoquko. Le nto uyithethayo ikwafana naleya ibithethwa nguZanzolo. Eli nqaku uliphakamisayo likwafana neliya likaZibani Ngeshe. Ngukwalowo owakha imilo yoquko. Singene kwisakhi esilandelayo use. Lo se wakha imilo gqibi. Yiva kaloku becula abantu benkonzo becawe besithi sendisiza, sendisiza, bangatsho basebenzise esiya sakhe isingu se. Yiva nalona sendivuma, akwaba sendivuma ngentliziyo yam ukwahlukana nazo, njalo njalo njalo. Se, ewe, yiva sendisiza, sendijika, sendibhala imilo gqibi. Ndicela ke ngoku xa una le mizekelo engqondweni yakho, khawujonge esi silandelayo kuba siphikisana nesi. Siphikisa esi sakhi silandelayo, siphikisana nesi ndigqiba kusithetha. Yiva kaloku sendifika, landula sendifika, andikafiki, sesibhala, asikabhali, sendisiza, andikaezi, andikezi. Kaloku uazi uqala ngo-a, zothi ua, andika iza. Ewe, sino a, iza. Yiyo le nto sinothi andikezi. Okusalayo isakhi nguka, imilo yokungekabikho. Andikafundi, andikavumi, andikahlali, njalo njalo. Ndicela size kwisakhi esilandelayo. Esi sakhi silandelayo sinezakhi ezibini. Uyawa, yiyo le nto ndimkrwelele ndamdibanisa. Sinoyawo, sinoya yaza. Uya wokuqala, loya noza kuthiwa ziintsiza-senzi xa bebizwa ngokwakwagrama. Siqale ngoya. Laya ndiya kufunda. Qaphela ayilogama linye, awuthi ndiya kufunda beligama elinye elo. Hayi kaloku uthi I will study, ndiya kufunda. Lowa ususiweyo. Khumbula ngoku ke ndandisenza izibizo zehlelo 15, ndandithe izibizo zakhona zineempawu zezenzi nezezibizo. Jonga ke ngoku ulahliwe phaya. Ndiya kulandele kufunda osisikhankanye khankanye esingenaceba. Siya kubhala ngoJuni, njalo njalo. Abafundi baya kuphumelela, njalo njalo. Ndicela ke ngoku sijonge isakhi sesibini esiyintsizasenzi naso. Isakhi sesibini esiyintsizasenzi naso esinguza. Za, uza naye usetyenziswa kwangola hlobo lunye. Ndiza kubhala. Besithe kuqala ndiya kubhala, ndiza kubhala. Umahluko ngoku yinto yoba uza yena ubonisa ixesha elisondeleyo, yinto esondeleyo le. Uza wakha ixesha eliza kuza. Uya ebesakha ixesha eliya kuza. I'm coming soon. Ndiya kufika. I'm gonna arrive soon. Uyava ke ngoku ya asilazi lona xesha kodwa likufutshane. Uza yena usondele kakhulu, baza kuya esikolweni. Ndiza kubhala ngoJuni, njalo njalo. Ndiza kukubona ngomso, njalo njalo. Kodwa yonke le nto zozibini uya noza ziyintsizasenzi. Uya ixesha eliya kuza, uza ixesha eliza kuza kwaye elisondeleyo. Singene kwisakhi esilandelayo esingunge. Isakhi esilandelayo esingunge. Nanku unge wakha imilo yokungekwenzekile. Akwenzekanga ke kodwa ngekwenzekile. Abafundi ngebebhala ngoku ukuba da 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 da. Jonga nangoku umzekelo olandelayo. Ngesisebumnandini ngoku ukuba ibingekho iCoronavirus. Ngendifundile ukuba iincwadi zam bezingatshanga, njalo njalo. Kodwa wakha imilo yokungekwenzekile. Masingene kwisakhi esilandelayo esingube. Bethuna ndisebenzisa amacebo alusizi apha, andinayo ibhodi njengoba ubona ukuba umntu uthathe beka. Nanku ube owakha ixesha ebelidlula. Ndicela uqaphele labe ndithe dash be. Uyakwazi kaloku labe ukuzimela. Ndiyakwazi ukuthi ndibe ndidlala nawe. Kodwa ngoku sisebenzisa imo eshortened, efinyeziweyo, shortened form. Bendidlala nawe, I was joking kaloku. Umzekelo wesibini, andityanga, bendihluthi, njalo njalo. Bendifundile, bendingafundanga, njalo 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 njalo. Okay, siyafikelela, siyagqiba ngoku, kusele izakhi ezibini, uaku nosaku. Ibisisifundo esifutshane kakhulu esi, ibisisifundo esifutshane kakhulu esi, ndenzela uba ungabi sadinwa, unikezele mbukeli nawe mphulaphuli. Naku number 13, aku. Wakha imilo okanye uhlobo lokumisa ixesha. Kuthi cwaka yakuthetha inqununu. You see, la aku ubonisa once. Kuthi cwaka once inqununu ithethe aku. Liyancipha, luyancipha ulosuleleko. Abantu bakuhlala ezindlini. Hlala phantsi wakugqiba ukuthetha. Njalo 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 njalo. But uyaqaphela lo aku naye ufakele phakathi isivuma sentloko nesiqu sesenzi. Mna ndakugqiba ukubhala, ndi a kugqiba, ndakugqiba. Wakha imilo yokumisa ixesha. Okokugqibela, saku. Usaku wakha imilo yokwakusakwenzeka. Wayesakuba, not anymore, wayesakuba ngumongameli we-SRC. Ndandisakuba yimbongi e-high school. Manyhani nyhani ke ndandiyiyo. Waphela umoya. Number 3, amakholwa ayesakuba ngabathandazi amisa imigodi. Siyaphela phela ke isifundo apho. Zonke ezi zizakhi. Yiba nomfanekiso walanjini yemoto inezakhi ezahlukeneyo, nalapha ezi zakhi zijikajika intsingiselo, zijikajika amaxesha, zijikajike nemo, sibe nemo ende, imo ethile elandulayo, imo efinyeziweyo, njengoko benditshilo. Sawubonana ke ngoku kwiveki elandelayo, apho ndiya kube ndithetha ngezilabalabi, part 3 kwizenzi. Bye bye.